Embaixadór Uniaun Europeia iha Timor-Leste, Mark Frederick, ho diretora interina Plan Internasionál iha Timor-Leste, Fátima Estrela Soares, lansa projetu eleisaun demokrátika no inkluziva iha Timor-Leste. Lansamentu projetu ba eleisaun demokrátika no inkluzivu iha Timor-Leste ne'e hala'o iha salaun Delta Nova Dili, kinta loron 9 fulan Fevereiru tinan 2023. Diretora interina Plan Internasionál Timor-Leste, Fátima Estrela Soares, iha nia diskursu hateten, projetu ne'e atu haforsa liután sosiedade sivíl nia asaun koletiva hodi suporta prosesu demokrátika iha Timor-Leste, liuliu eleisaun parlamentár tinan ne'e. Iha eleisaun demokrasia, transparénsia no inkluzivu, haree ba timoroan nia votante sira, liuliu ba feto foin-sa'e sira no maluk defisiénsia sira, atu asegura sira-nia kapasidade signifikativu no inkluzivu iha eleisaun. Ba lansamentu ba intervensaun loron ohin, hanesan asaun ida ne'ebé maka haforsa liután sosiedade sivíl nia asaun koletiva ba suporta prosesu demokrasia iha Timor-Leste, liuhusi festa demokrasia ne'ebé maka realiza husi eleisaun. Asaun husi intervensaun ida-ne'e sei kontribui ba eleisaun ida ne'ebé demokrasia, transparénsia, kredivel, no mós inkluzivu iha ita-nia rain. Liuliu haree ba timoroan votante sira, liuliu feto, foin-sa'e, no maluk sira ho defisiénsia, atu asegura sira-nia partisipasaun ne'ebé mak signifikativu no inkluzivu iha eleisaun, liuhusi servisu kontribuisaun husi organizasaun sosiedade sivíl. Organizasaun hitu ne'ebé maka sei implementa halo intervensaun ida-ne'e, hakarak fahe ho ita hotu, intervensaun sira hanesan: primeiru, sei toka ba lei no prosesu eleitorál sira, atu promove partisipasaun ida inkluzivu no signifikativu husi votante sira iha timoroan sira hotu. Segundu, sei toka ba rádiu komunidade, oinsá mak sensivel, sustentável, asesivel, no independente, hodi fó sai informasaun eleitorál ba votante sira iha Timor-Leste. Terseiru, sei toka ba feto no foin-sa'e sira bele partisipa tomak iha prosesu toma desizaun polítika, liuhusi hadi'a kapasidade no medida sira ne'ebé mak efetivu ba feto sira atu alkansa igualdade reprezentasaun iha pozisaun eleitu no órgaun ezekutivu partidu sira-nian. Iha fatin hanesan, Embaixadór Uniaun Europeia iha Timor-Leste, Mark Frederick hateten, asaun ne'e atu promove partisipasaun inkluzivu husi eleitór timoroan sira, sustentável, asesivel no informadu ba eleitorál. Signifika, feto no joven sira iha kapasidade atu partisipa iha prosesu polítiku, foti desizaun, liuhusi promove no asegura ema ho defisiénsia sira no grupu sira seluk iha prosesu eleisaun. La'ós nafatin fasil. Wainhira ita hahú servisu iha distritu 14 iha tinan rua oin mai, objetivu mak atu kria futuru ida iha ne'ebé lei no prosesu eleitorál armonizadu atu promove partisipasaun inkluziva husi eleitores timoroan sira, katak rádiu lokál sira sustentável no asesivel ba informasaun eleitorál, katak feto no joven sira iha kapasidade atu partisipa tomak iha prosesu polítiku foti desizaun, no katak promove no asegura partisipasaun ema ho defisiénsia sira-nian no grupu marjinalizadu sira seluk iha prosesu hotu-hotu eleisaun nian. Wainhira ita-boot hahú asaun ne'e iha papél diferente, maibé ho objetivu hanesan, halo favór mós. Iha intensaun atu fó tempu nu'udar organizasaun no nu'udar ekipa konsórsiu atu reflete. La'ós de'it reflete kona-ba buat ne'ebé ita halo, maibé tanba sá mak ita halo ida-ne'e. La buat ida motivu. Dala ruma ita iha tendénsia atu fó valór liu tanba resposta duké ba pergunta sira. Partisipa iha lansamentu ne'e Prezidente PDHJ, reprezentante PNTL, Diretór ADTL, no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.